Ti naimbaga damag, ti libro dagiti Salmo, iti may 25 a kapitulo. Kararag a pagdawat, ti Pannakaidalan, ken Pannakasalaknib. Idaton ko ken ka, o Apo, ti kararag ko, agtalekak ken ka, Diyos ko. Di mo ipalubos a maparmay ka, ket maibabaina. Di mo ipalubos a dagiti kabusor ko, laisendak. Saan amaparmek dagiti agtalek ken ka, ngem may babain dagiti mangbusot ken ka. Isurom kanyak dagiti daldalan mo, o Apo, wen ipakaammom ida kanyak. Isuronak nga agbyag, kas mayan nurot iti kinapudnom, pasikat ti Diyos amang isalakan kanyak, agmalmalem nga agpanurayak ken ka. O Apo, lagitem ti kinaman nga asim, ken kinaman nagayat mo, nga idi po nganay na ipakaam mo. Pakawanem ti basol ken labsing ko, idi agtutubuak. Kapo iti di agbalbaliw nga ayat ken kinaimbag mo. O Apo, lagipem na. Nalinteg ken naimbag ni Yahweh, isuro na dagiti managbasol, iti rumpeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba, iti nalinteg adalan. Ket isuro na ida, iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno idalan na ida, dagiti aming amangan nurot, iti tulag ken bilbilin na. Tungpalem ti karim, o Apo, pakawanem dagiti basol ko taaduda, dagiti agtulnog ken ni Yahweh, maamuan ganto ken kuana, ti rumbeng adalan asuruten da. Narangay danto latta, ket tawiden to dagiti anak da, ti daga. Gagayem ni Yahweh dagiti agtulnog ken kuana, ket patalgedan na tadakwada titulag na. Kanayon nga agpatulong ak iti Apo, ta ispalen nak iti aming apegad. Talyawan nak, o Apo, ket kaasyan nak, ta agmaymaysaak ken nakapuya. Katem dagiti amin apakariribokak, ket aunen nak iti amin apakarigata. Imatangam dagiti amin aladingit ken sagabaek, ket pakawanem dagiti amin abasol ko. Kitaem ti kaadu dagiti kabusor ko, kitaem no kasano ti pananggura da kanya. Salakniban nak, ket isalakan nak, di mo ipalubos a maparmeka, agsipud ta ken ka, agkamanga. Ti kinaimbag ken kinalinteg, aywanan dakuma, agsipud agtalekak ken ka. Subutem, o Diyos, dagiti tattaom nga Israelita, kadagiti amin apakariribokanda.